u l-membri kollha tal-Aqda Mużikali Mount Carmel nixtiequ nagħtulkom il-koll il-festa tajba u bix-xira illi nofru din l-anja tant sabiħa bħala talba lil Madonna. We would like to wish the very best of this feast. We hope that you are enjoying our feast here in Gżira, to all the tourists who have come here today, and we are going to dedicate this lovely hymn to our Holy Lady of Mount Carmel, Signori la Novia. Min jaf ikanta miegħi talba sabiħa lill-Omna Marija. Hello Maria, nesa friġlejk sabiex nitovo titola li għal Ġesu jibnek għax jinnafstu li jisma minna jinnafko li inti tħobni għaxas leku sabiex tunoni għalek bil-qab ser intenni lek flimkien Ave Maria kull fejn ħarsti لكني مخدوع وقعتوس موي يتوليني بيشمروا الفهدي اللي بالعرض كنت ندتي يفهموكم إيمون على سلطانا نبقى inti tħobna għaxas laku sabiex tunona għalek bil-qalb ser intannu lek flimkien Ave Maria Ave Maria Inselmu lill-Omna Marija waħda mill-isbaħijiet li qatt jinkitbu l-Ave Marija.
et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria. Issa ħankanta bil-Malti, Slim għalik Marija, u tistaw tkantaw miegħi kulħadd jafa din it-talba tan sabiħa lil Madonna biex xieraq illum il-festa tagħha inselmula bis-Slim għalik Marija. Slim għalik Marija. Tal-ġuftijiet Ġesu, tal-ġuftijiet Ġesu. Adisa Maria amara, nitlaq għalina l-mirindi, nisa fissija tal-mawta. Għadda mużikali ma' Carmen, il-festa tajba u grazzi li kulħadd. Grazzi Madonna. Just